Allora, cominciamo con le rotazioni. Dodo, in battuta voglio una... 13, 12. Cristian Clara Battiston. Giulia Giovannini. 19, 18. Ridolfo al terzo set, al servizio Bartolucci. Bartolucci.